luway nun, eleksyon na po sa to magtigmo-tigmo ta ha. Okay na ba mo? Okay! Sure na? Sure na! Nahala, pangandam ha. Mga luway nun atok yung pilion. Pagka mayor sayon nga duolon. Bisag bag-o apan ka antigo. Ato pilion, ato panagon, mayor nga luway nun. Kinsa man? Willie Flores! Kinsa gani? Willie Flores! Bright yun ding mga tawhana da. Sige, lain na pod nga tigmo ha. Yay! Misulod bitiglom ang komisyon salon. Maong mihilom, maong mitakom, wa na'y oposisyon. Dakong limbong sa mga luway nun. Angay luwason, angay sulbaron, kawat ahunongon. Unsa may tawag ninyo ane? Mako nga korupsyon! Kinsa may pasulbaro nato sa korupsyon? Si Willie Flores, sweldo niya giligawaton! Mao ba? Karon pa ko kadungog nga sweldo di dawaton. Kanindot ko dana. Sige, lain na pod nga tigmo ha. Yay! Labandera, kusinera, og hardinera. Giswildohan, buhis sa katawhan. Way labot pa, ang driver to as ilaha. Apil pagyod, tighilot og tigpaypay kaniya. Unsa may inyo ikasulti sa mga mapahimuslanon sa katungdanan? Bagasyag naong! Gilad niya ang mga katauhan! Busa atong pulihan! Time pa. Kinsa may ipuli ninyo sa bagagnaong? Si Willie Flores! Willie! O sa mga luway nun, atog yung pilion. Mayor Willie Flores, sayon adoolon. Kuno galing doon na kay suliran, nga lisod sulbaron. Ato kang Willie Flores, ikaw tagbawon. Yay! Hoy mga luway nun, pasahi sa ang banda ha. Pagmata na mga luway nun, sa umaabot nga eleksyon, atong pilion ang musulbad sa korupsyon. Ang mayor nga dili mapahimuslanon, mayor nga dili mo dawat og sweldo, mayor nga dili mo baligya sa lungsod, mayor nga dili ta magkinto, mayor nga dili ta kasabaan, mayor nga dili matapobre. Atong ipailona si Willie, atong padag-on ang team Willie Flores nga maalagaron. Yay! Pagka-mayor, Willie Flores. Vice Mayor, Dodong Tijano. Pagka-konsihal, Vina Alcala. Andot Apilianes. Aking Duco, Roger Ganson. Baby Haitin, Cromwell Lim. Og Edgar Mission. Silang tanan atong pilion. Yay! Mao kini ang lungsod nga gidaog-daog. Bisan ang gagmayng bata nakamatikod. Kuno galing dunay korupsyon, gusto mong isumbong. Ato kang Willie Flores, ikaw ati manon. Unya mga luway nun, gusto pa ba mugtigmo? Gusto pa! Sige, last na lang ni ha. Yay! Ang korupsyon maoy abuntogon. Kailuoy na ang mga luway nun. Mga hamtong o batanon tanang baryohanon. Maghugpong tapil di hunta ang mayor nga maldita. Kinsa may maldita? Ang mayor nga gwapa! Ijara! Aw lagi, bright yun ning mga tawhana da. Nahala, mukoros na lang ko ha. Mao kini